uburenganzira bwo gutora. Natwe abakenyezi turarekuriwe kuja mu gitigiri co gutora abaturongora. Uburenganzira bwo kudakorerwa amabi afatiye ku gitsina. Umukenyezi arafise uburenganzira bwo kwitura ubutungane iyo yakorewe amabi hama agatunganirizwa. Uburenganzira bwo gutunga itongo. N'umukenyezi arakwiye kubazwa ivyitunganya ry'amatongo yo mu rugo. Uburenganzira bwo kuronka umushahara ubereye kandi ku rugezo rw'abandi. Nta mugabo, nta mugore, twese turashoboye duhembwe kumwe. Uburenganzira bungana n'ubw'abagabo mu muryango, n'umukenyezi ahabwe ijambo mu rugo eka no mu kibano. Uburenganzira bwo kwitoza. Uno musi umukenyezi w'umurundikazi ari mu nzego z'igihugu zifata ingingo. Uburenganzira bwo kwiga. Umukenyezi canke umwigeme bakwiye kuronswa ubumenyi mu bisata bitandukanye. Uburenganzira bwo kuba mu masezerano ashingiye ku mategeko. Umukenyezi nawe akwiye gukora hariho ibimugenga byanditswe kandi vyemewe n'igihugu. Uburenganzira bwo kumenya neza no kwifatira ingingo ku bijanye n'irondoka ryiwe. Umukenyezi ntiyarakwiye gufatirwa ingingo ku bijanye n'umubiri wiwe. Uburenganzira bwo kuja gukora. Umukenyezi w'umurundikazi arafise uburenganzira bwo kuja guca amafaranga so kuguma mu rugo gusa. Uburenganzira bwo kutababarizwa umubiri n'ubwigenge. Umubiri w'umukenyezi ukwiye kubaho mu mutekano n'ubwigenge bukwiye. Umukenyezi jimbere.